We a vha e tshifhe wa Vhamidiani, e o bva na zwifuwo e henengei phanḓa ha soga, a ḓa thavhani ya Mudzimu, thavhani ya Horebe. A vhona muruṅwa wa Mudzimu o livhana nae e khavhuni ya mulilo vhukati ha tshiṱaka tsha mipfa. A lavhelesa a vhona tshiṱaka tshi tshi duga khavhu ya mulilo, hone tshiṱaka tsho vha tshi sa swi. Mushe a ri, Kha ndi dzo sendela ndi vhone heḽi bono ḽihulu, kana ndi mini tshiṱaka tshi sa swi nga mulilo? Yehova a tshi mu vhona a tshi sendela u vhona, Mudzimu a mu vhidza e vhukati ha tshiṱaka a ri, Mushe, Mushe, ene a ri, Ndi fhano. Mudzimu a ri, U songo sendela, bvula thovho idzo dzi re milenzheni yau, ngauri fhethu afho hune wa ima ndi shango ḽikhethwa. Vho Tshifaro, kha vha ri bvule thabelo dzina. Khothe mukhethwa Ramaanḓa oṱhe, musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, kha tshino tshifhinga tshine muḓinḓa o na maipfi ane Murena washu wa ḽiṱaḓulu o dzula vhukati ha mbilu yawe dzinani ḽa Yesu Kristo. Tama vhone vha re Mudzimu vha tshi vha fhaṱutshedza dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. A ye a ṱanḓavhudza u ya nga hafho hune Muya Mukhethwa wa ḓo vha u khou mu funza ngaho. Tenda uri vhuporofita hoṱhe ho dzulaho kha ndimana hedzi, Baba wanga wa ḽiṱaḓulu, nṋe ndi ḓivha uri a kha vhone. Kha vha yo a bvisa vho nanga meme dza mulanda wavho nga simbe, a ye a bule oṱhe mahevhedzwa nga vhone ane a tshidza a lamukisa, ane a lila ya kulugele dzinani ḽa Yesu. Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu ndi khou ri, Murena, kha vha ye vha dzhie ndango u bva zwino a tshi yo thoma u swika a tshi yo khunyeledza. Tenda uri Murena wanga wa ḽiṱaḓulu vha yo mu dzumba malofhani a vhone. Baba wanga a amba tshiphiri tshoṱhe a khou funzwa nga Muya Mukhethwa. Kha vha dzhie ndango dzinani ḽa Yesu Kristo bva vha tshi thoma u swika vha tshi yo khunyeledza. Amen. Hallelujah. Zwiṱukunyana fhasi. Yeah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. A gonyana zwiṱuku. Ndo vhala mafhungo afha. Vhathu vha ḓo zwi ḓivha uri Mudzimu vha ri a si zwavhuḓi. It is not good. So Murena arali vha vhuya vha ri it is not good, zwi amba uri vho vhona problem. Ende Murena vha vhona problem vha ḓisa solution. Ho pfiwa zwavhuḓi afha? Amen. Vho vha pfani ri tshi amba ndo wana vha na miṅwaha yo vhalaho vha vhoṱhe. Vha na miṅwaha minzhi vha independent, vha sa vhudzisi upfi vha khou ya gai, ende vha sa vhudzisi upfi vha ḓo vhuya nga tshifhingaḓe. Ndi khou pfiwa zwavhuḓi hafha? Vha tshi bika zwine vha funa. Zwo ralo na kha vho vhutshilo, vho vha vha tshi humbula u ya Ṱhohoyanḓou vha takuwa vha ṱuwa, vha vha tshi kombetshedza onesa miyavho, mara zwi sa ambi uri miyavho vha nga vha hana vhone vha nga balelwa u ya Ṱhohoyanḓou, zwine zwa amba uri na vhone vha vha na freedom yoṱhe. Zwino havha Mudzimu vhane riṋe ra vha rabela ngauri vha a kona u detector problem, vha vhona vhulwadze vhune havhaḽa vhathu vha khou lwala hone vhu tshi pfi loneliness. Ndi khou pfiwa zwavhuḓi hafha? Zwino vha nanga u vhulafha, vha ḓivha vha khou lafha mulwadze a sa zwi ḓivhi uri nṋe ndi khou lwala. Ende arali mulwadze a sa thoma u ḓivha uri nṋe ndi a lwala, a nga sia philisi dzawe hayani. Haleluya! Vho Majuda, philisi dzavho khedzi. Vho Vhutshilo, philisi dzavho khedzi. Arali dokotela a tshi ri dzi a nwiwa nga in the morning, drink. In the afternoon, drink. In the evening, drink. Khou pfiwa zwavhuḓi hafha? Haleluya! Zwino arali vha tshi ḓivha uri nṋe ndi muthu wa philisi, vha tshi ṱuwa vha tshi yo dala KwaZulu Natal, ee, vha ṱuwa na mini dzavho na philisi. Vha ṱuwa na philisi dzavho. Ngauri vha swika KwaZulu-Natal ngei vhulwadze ha vuwa vhuḽa a tshi fa khole. Ndi khou pfiwa zwavhuḓi hafha? Ndo funa fhungo ḽe a ḽi amba ḓo ri ndi ḓo vha nambatela. Murena vho ḓisa mushonga. Vho Majuda, she is your medicine. Zwino arali Murena vha ḓisela mushonga, vhone vha vho sokou bva nga matsheloni vha sia mushonga wo ḓi dzulela vha sa tsha amba uri ndi khou bva. Muthu ane vha khou luṱana naye ndi khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu, vho vha ṋeaho mini? Mushonga. Kha vha tende uri I am sick. Mudzimu o ṋea mushonga. Ai, nṋe ndo dzula navho havhaḽa muthu. Vha ri vhafunzi vhanga, ah, nṋe ndo no bva khazwo ndi tshi vho vhona uri kha ndi ṱhuvhe, vho ndi khou ya tsimini. Murena vha ri no. A si tshone tshifhinga, nṋe ndi kha ḓi pfi Mudzimu. Amen. Zwino a vho ngo ṱomola fhaḽa. Mudzimu a ri kha Mushe, u songo sendela hafha fhethu ndi mini? Ndi u khetha. Hu na vhathu vhane ano maḓuvha i vhaḽa vhathu ri khou vha vhona hafhaḽa phanḓa ne ri nga vha tama nga maipfi o naka nga maanḓa ra vha garanta, mara marriage, mbingano a yo ngo leluwa. Khou pfiwa zwavhuḓi ne? Mbingano a i dzuli munyanya hu tshi khou shelwa maluvha aya o ḓalaho kha kha red carpet. Ndi khou funa havha Murena vhane vha ri kha hoyo Mushe, u songo sendela, bvula thovho dzi re milenzheni yau. So nṋe ndi khou ri kha vha vhavhili, hu na thovho dze vhewe na vha no dzi ambara ngauri you were alone. Amen. Amen. So uri ni kone u tshimbidzana hafha ni funa u adjusta kha uri I am no longer going to live alone. Eish, ndi khou amba na muṅwe muthu hafha. Amen. Vhutshilo zwa zwino o no vha na boss. Vho Majuda zwa zwino vho no vha na a female boss. Arali ni khou nyaga hoyu muṱa u tshi tshimbila, haleluya, havha vhathu kha vha bvule dziṅwe dza thovho vha dzi sie. Zwori vho Majuda vha vha tshi bika nga maanḓa vha ita na gwengwelele vha shela na mini na no rocks nga ngomu a si tsha shuma zwino. Kana hoyu u khou dzhena muya wa vhavhela Zimbabwe hangei, vha funa u wana nḓila yo amba na muṋe u no khou vhavha, ngori vha amba rongo a vha nga dovhi vha wana tshisevho matshelo. Kha vha wane nḓila yo amba uri muthu wanga no shelesa muṋo, ngauri arali vha nga vha khou amba na ṅwana wa grade R, vha nga fhedza vha tshi vhona muthu ono nga si ene we vha mu ṅwala kha tshifarisedzhi ṅwana. Amen. Haleluya. Zwino bvulani, kha vha bvule zwiṅwe zwa zwithu, ngauri nṋe ndi khou nyaga u ṱavhanya u fhedza. Vheiwe muṱa u re na lunyadzo u bora nga maanḓa. Amen. Muṱa u re na lunyadzo u bora nga maanḓa. Muṱa u si na respect ndi uri na musi hu vhathuni sokou kherula, a ri londi na zwori ḽi fhungo ḽo lugela uyo muthu na. Zwino uri ni vhe na muṱa wavhuḓi, ivhani selective. Maṅwe a maipfi hu na vhathu kha ri a litshe, ri ḓo vhudzana riṋe vhaṋe ri bedroom. Haleluya. Number 2, hu na dziṅwe swili dzine vhathu vha ita na mashoponi hangei. Khou pfiwa zwavhuḓi hafha? Kha vha bvule zwiṅwe zwa zwithu. Vho Majuda ere grocery vha vha tshi to renga vhone vhaṋe, kha vha tende vhomme vha yo renga grocery. Ndi khou pfiwa zwavhuḓi hafha? Vha songo ṱola u tambula na dzi ṱiroli no ṱola imisa zwikoṱikoṱi vha tshi sedza dzi kg na mitengo. Mudzimu vha ṋea mufarisi. Zwiṅwe zwithu kha vha bvule vhone vhaṋe ṋamusi, vha zwi bvulele vho vhutshilo. Na vho vhutshilo vha bvule zwiṅwe zwithu, vha bvulele vho nnyi? Vho Majuda. Khou pfana zwavhuḓi hafha? Zwino swili ya dzhena hafha muṱani hafha, nṋe ndi khou vha vhudza dakalo ḽi a ṱhapha, ende tshiṅwe na tshiṅwe tshi a wa, tshiṅwe na tshiṅwe tshi a ita mini, tshi a wa. Ḽiṅwe fhungo kheli, u sa hangwela vhutshilo we kha ri hedzi thovho kha dzi bvuliwe hafha fhethu ndi u khethwa. Zwi ḓo itea vho Majuda kana vhutshilo a ita mistake ḽiṅwe ḽa maḓuvha, mara a songo sokou dzula khou gombiwa ngaḽo ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Ee, a ri sokou dzula ri khou gombana nga tshithu tshe muṅwe muthu a ita muḓini. Ri funa u tenda zwiṅwe zwithu zwa fhira, ra ya phanḓa na vhutshilo vhudzina ḽi ḽawe. Haleluya. Tshiṅwe tshi no khou funa u bvuliwa kha ndi mbiti. Vhewe vhathu vha kerekeni vho luga nga maanḓa mani vhewe, mara nda dovha wana vho no kwata i milomo i khou dzinginya, vhatendi vha kwata na vhone mulomo tshi thekhisini yo ḓala, u tou kandiwa fhedzi nga muṋameli wa thekhisi. Vha wana mutendi woṱhe a tshi tou kheruwa tshi ṱamba siasia, mara ḓi afha kerekeni vha ḓo wana haleluya. Vhewe ndi Mudzimu ni vhona nga o no ita sonyana ndi roṱhe hafha. Heyi union yo itiwaho hafha yo itiwa nga Mudzimu zwone kani, mara riṋe vhane nga vhumuthu ri a dovha ra kwasha. Tseḓa, tseḓa, tseḓa. Haleluya. A nda tshi khou vhela nyaga amba zwa spiritual, mbingano i khou kwashiwa nga zwithu zwa spiritual, i khou fhaṱwa nga zwithu zwezwi zwiṱukuṱuku zwi na phanḓa na murahu. Ndi ḓivha uri ṅwana u ḓa na tseḓa a tshi vhuya na khetha ḓo zwo ngei avho havhaḽa una nnyi kha fhe mukegulu tshibonda, vhane vha re hone kha vha ṋee tshibonda na zwitshipisi nyana, vha tapele zwitshipisi nyana. Vha songo to vhona nga bogisi ḽi khou bva nga fasiṱere. Haleluya. Ḽiṅwe ḽi no khou kwasha miṱa na maḓuvha ndi vhupombwe. Kha vha ḓo ri vhupombwe na vha re miḓini kha vha ḓadzise, vho malwaho na vho malaho. Wa tou sia mufumakadzi wau, wa sia munna wau, wa nambatela ḽikana ḽa muṅwe munna, wa nambatela ḽikana ḽa muṅwe musadzi, wa dovha wa vhuya afha muḓini wa ri baby I love you. Hayo mazwifhi ḓuvha ḽine Murena vha ḓo vha rwela one, ḓuvha ḽine Murena vha ḓo vha rwela one, vha ḓo shanda maḓi, ri ḓo vha shela maṱo maḓi. Ḓuvha ḽine Murena vha ḓo vha kwatela. A thi na musi vha khou amba nga vho tshifaro vha sa vha ḓivhiho, heḽia ḽi duna ḽavho heḽia ḽia ḽi no vha fara ḽi tshi vha phuphuledza, neḽia ḽisadzi ḽavho heḽia ḽi no vha fara zwishasha ḽi tshi vha phuphuledza, heḽia ḽine vha vha tshi ṱuwela na tshikhafuthini mushumo ḽeḽiḽa vha ḽi ḓivha vhone vhaṋe. Vha bva khole vha mabadani vho lindela goloi yaḽo i tshi ḓa, vha tshi ṋamela vha fhedza vha tshi engedzana vha tshi vulela na eco thi ndi goloi yavho. Kha vha vha vhudze vha ri a vha borini, kha vha vha vhudze vha ri a vha borini. Munna wa vhathu unga tshi ḓaḓa nga nṱhani ha vhone, munna wa vhathu anga dzwatswatswa nga nṱhani ha vhone, mufumakadzi wa vhathu anga tshidodo hezwi a tshi o bika lufuni yange vhananyana vhaṱukuṱuku vha nga vha sa mukala vha fuḓula na khuni dza tshivhasoni tsha vha khou nyadziwiswa nga vhone. Vho Majuda vha songo munyadzisa nga vhasidzana vha ngei fhasi gaba. Arali vha sa mufuni kha vha tou muhumisela ha miyawe. Not u sokou ḓa zwiṅwe zwisidzana, ndo vha vhudza nṋe ya mafhungo vha a ḓivha vho Majuda. A huna zwithu zwino vha vho fana u nyadziwa. Vha ri zwi vhoneni zwo dzheniswa na ringi, mara munna hone a vha na ndavha nazwo. Vhone heḽo samba ḽine ṅwana wa vhathu a nyadziswa ngalo nga nṱhani ha vhone, khou vhudza na vhone ndi sa vha ḓivhiho. Haleluya. Mara Bivhili ya Mudzimu ya ri mini? Ambarani lufuno, ni ambare dakalo, ni ambare mulalo, u sa fhela mbilu, vhulenda na vhuthu. Tshilongona u ḓo vha na muṱa wavhuḓi badi. Vho Majuda vha ḓo vha na muṱa wavhuḓi badi. Nṋe ndi nga si ambe zwoṱhe zwine vhathu vha khou funa u bvula, mara kha vha bvule. Amen. Bivhili ya Mudzimu iri afho ndi u khethwa hu khou ambiwa mbinganoni. Ndi tou vhala nthihi yo fhedzisela ndi mbo ḓi litsha. Ndi tou nthihi fhedzi, hai ndi khou tou vhala yeneyi fhedzi nda a thi nga ḓo vhe nda i ṱalutshedza. Haleluya! Hai ndi khou heyi ndi khou tou i vhala heyi. Hai ndi a i vhala. A vha ntendeli vho nda i vhala? Hai ndi a i vhala. Ni si hangwe. A si yone. Munna na musadzi vha hulisane kha zwoṱhe. Malalo a si vhe na tshika. Vha vhuḓavu na vhupongwe vha ḓo laṱwa nga Mudzimu. O thi nga ṱalutshedza, thi khou vhuya nda i ṱalutshedza na luthihi. Vha ḓivha hu na vhaporofita vho no nga vho Tshifaro vha sa tou ri can I prophesy? Can I prophesy? Vhone vha ri go deeper. Nṋe ndi khou tou vhaporofita vho dzula kha tshidulo, ro vha mufare fhano kha vha mulitshe. Ende arali ya tshiporofita vhone vha sa tshi pfa. Vha sa tshi pfa. Haleluya. Vha vhone ri sa ḓo wana vho ri sa ḓo vha wana vho ma ḽo Johnny ḽine vha dzulela u ya khayo. Hedziḽa pani dzi ḓo vha ṱanganedza hanengei. Ano mufumakadzi wa vha tshi vha funa heḽo ḓuvha nga si lile vha ḓo vha ḽo tou ima u tou ratsha. Vhone vho sokou ratsha. Oma. A ta khou lima nga mulenzhe.